Halo. Halo. Tes 1 2 1 1 2. Buat Paman Darasan. Luang batu tebal kalabang, luang batu tebal kalabang, Paman Darasan. Buat Bapak Hasan Batak, buat Bapak Jarod Sai, buat Bapak Dorisur, Loh. Ya. Bapak Jombreng, Bapak Dorasan, Bapak Jali, dari kayangan, buat Bapak Jombreng. Ada. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan. Lenong Sinar Terang yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, Ibu Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Mardan Anak Kampung Sawah. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Mardan Anak Kampung Sawah. Selamat menyaksikan. Buset, serem dada. Gua keluar di berabak. Iya. Dirjun sebut ende. Tegalalur tempat tinggal. Deket aja. Gede ambek nih si Arjun. Jagoan gede ambek. Kenapa gua bilang gede ambek, lu komen? Nih dia nih. Hah? Nih tukang keromong nih. Siapa nih tukang keromong? Ini. Iya. Mat Jendol. Mat Jendol. Iya. Apanya yang berjendol? Tuh di bawah. Kagak salah lagi, yang bawah yang berjendol. Emang nih. Gua keluar pelatat plotot ngatin gua. Emang. Emang lu kira gua pacar lu? Dipelototin. Gua gamparin pindah agama. Waduh. Gamparin pindah agama. Wah, wah, bahaya dah. Kalau dibilangin sama tua bangkang loncong nenek. Emang nih. Jagoan nih. Gua jagoan. Hah? Jangan sampai gua bacok belah dua lu. Gua masukin dulu, Dok. Masukin lah. Ayo golok gua. Iya. Waduh. Saleh itu. Ah, Saleh. Saleh. Iya. Sekalian pisang saleh lo. Salah. Waduh. Salah, Dok. Bahaya itu. Gua lupa. Golok gua kalau belum gua sebut namanya nggak bakal mau masuk. Oh, punya nama ya? Punya nama, Dok. Siapa? Namanya. Iya. Ini golok gua kasih nama. Jablay, masuk ya. Waduh, mana? Waduh. Nurut apa kata Benar itu. gua. Wah. Kalau tukang keromong dongdot dia mah. Ih, bukan dongdot lagi germoknya. Ini. Pusing sebenarnya malam ini gua, Dok. Wah, pusing kenapa? Mikirin calon mertua gua. Oh, punya calon mertua emang? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Ye, si Sukma itu mah PA. Ih, keren sih. Orang Jawa untuk Sukma lu pengen dilemparin bakso sama dia lu. Kita pengen tahunya. Mertua gua setiap pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin baik emang nggak apa-apa. Setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Emang ngomongin apa? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya, bagaimana coba? Inyong ora suti. Waduh. Punya mantu wong perempuan. Muaning-maning muan dua. Muaning-maning muan dua. Apa nih sih mendem? Ah, barangnya kali kependem. Ai, botol ya. Ah, gua jagoan, Dok. Iya, Bang. Kalau kagak mantun, kagak mantes. Oh, iya, Bang. Bukan begitu. Betul. Gua mau mantun dulu, Dok. Pantunin dah. Wat, Pak Haji. Kawan, saudara Dok datang jauh-jauh. Benar. Aranin dulu, ah. Waduh, duit mah itu, waduh, bener. Ngeremnya pakem. Memantun juga. Dari Pak Haji Ali tuh. Bener. Ucapin banyak-banyak terima kasih. Terima kasih. YouTuber namanya Ali Bewok. Iya. Jangan lupa di sabrek. Di sabrek. Sabrek ya. Semoga biar rezekinya bertambah. Amin. Nyampe di mana gua tadi? Tadi. Pak sobrek. Di mana? Di sobrek si Uki. Apanya yang disobrek lu? Sampai dimakan tahu. Makan tahu sekalian makan lele lu habis itu. Nyampe di pantun gua. Gua kalau kagak mantun kagak pantes jawara. Iya, pantunin. Parima beli topi di toko. Oh, apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Tahu aja tukang kerong matanya udah ketip. Ketip, bukan apa, ngintipin orang mandi mulu. Iya, ini ya. Ingatkan siar itu. Belum tengok pandai kawan mokir pendapat selagu-lagu. Rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Limbak. Limbat mah nggak mau ngomong. Apa kagok ya? Wah, kang keromong lagi aja. Wah, bener. Kata mah gua topeng monyet kali. Gua bahkan nggak ketuguhan. Tukang gendang siapa dok namanya nih? Mandor. Mandor Uki. Mandor Uki. Iya. Uki. Mandor Uki. Uki. Iya. Mandor. Mandor. Nggak disangka dok. Iya. Mandor Uki dari Curug. Penabuh gendang rampok. Gendang, iya emang dia mah gendang rampok. Gendang. Iya. Rampok. Iya. Ngegendang juga, ngerampok juga emang. Oh, double kerjaan. Setahu dia, setahu gua dia pimpinan Karera. Nah, benar itu. Benar. Iya. Punya grup Karera. Iya. Hebat. Temannya Geludung. Selamat datang buat Pak Haji Ali yang punya YouTuber Cengkareng, Bunda Haji, adik kami Bang Farhan, PKLB Bersatu. Samperin dok orang tua. Samperin. Je. Kata emak pai kali, trompetnya main di kecil mulu. Pak Haji Ali, YouTuber PKLB Bersatu. Makasih banyak. Iya. Yang udah ngasih berpartisipasi. Iya. Duit sama Mat Ceplek. Saudara, orang bijaksana Pak Haji Ali, ucapin alhamdulillah. Kecil besarnya pemberian kawan teman kita harus bersyukur dan bisa menikmatinya. Iya benar. Semoga rezekinya bertambah, usahanya sukses. Mudah-mudahan pergi lagi ke tanah suci. Ya, jangan dulu Pak Haji. Ya, Israel sama Palestina lagi berantem. Jauh. Serpang ke Puncrata. Mau pantun gua dong. Iya. Naik ojek jambu air di atas gelunggung di galian banyak tekonya. Coba pengejek kirim air ke atas panggung sekalian bawain rokoknya. Oh iya benar. Aduh. Pantun. Pantunan itu. Iya, tadi udah kita minta di sana mungkin nggak kedengeran kali ya. Iya. Iya belum diantar. Mudah-mudahan kedengeran suara Mat Ceplek. Benar. Iya. Pantunin lagi dah. Pantunin lagi. Iya. Serampang seriping. Pakai konde di atas kuping. Apa artinya tuh? Siapa di samping? Barang dia gede lagi tripping. Siapa yang tripping? Apa barangnya gede dong? Itu kan barang dia gede bisa tripping. Iya. Mat Ceplek asli anak kebon pisang. Waduh. Tahu lo kebon pisang? Iya. Coba Bang Erus ngomong aja nih. Iya. Kebon pisang. Kebon pisang. Iya. Tahu lo? Tahu yang ada banyak kuntimun juga kebon pisang. Iya. Atau kemana nyambungnya kebon pisang banyak kebon timun. Atau... Itu mah bonteng, benjol orang kampung kayu besar. Tahu ada tuh kagak? Kejauhan resep dok. Iya. Jadi jawara, tukang jalan, banyak kawan. Benar. Kawan terutama si Arjun. Benar. Kawan kedua, Mat Gaper. Waduh. Oh, kawan dok. Banyak. Satu jalan, kawan gak pernah koslet ibarat kabel, jambungnya rapi. Iya. Itu sama Mat Gaper sama si Arjun. Saling pengertian. Kawan juga banyak di kampung apa ini? Kampung Petan. Kampung. Desa Buaran Bambu. Rapat di sini pun. Rapat kawan tuh, saudara gua semua yang pada nonton. Tuh. No, ada Posar Boa lagi tertawa aja. Tuh, yang merasa Posar Boa tertawanya rada panjangan dikit. Banyak kawan Bulura yang pesan nih. Bapak Anda. Iya. Oh, Bulura Mulyati. Benar. Satu kelas sama bini gua, Dok. Aduh. Oh, hebat dong. Bini gua. Iya. Oh, berhubung bini gua begitu pisah sekolah. Iya. Bini gua ke ini ke Belaraja. Iya. Kalau Bulura jurusan mengambil jurusan yang ini dok, yang bagus sekolah apa itu? Iya, sarjana aja. Sarjana, Iya. Sarjana di hukum. Aduh. Sarjana di hukum. SH SH. Sarjana hukum. Hukum. Iya. Derajatnya bagus Bu Lurah. Iya. Begitu ngambil tingkatan sarjana hukum, diangkat sama masyarakat Empetan menjadi Ibu Lurah. Jadi Ibu Lurah. Ibu Lurah, makanya Ibu Lurah yang bijak. Di bagian Empetan hiburan aja sampai 3, Dok. Iya. Wah, ada band ungu apa band biru? Nah, biru sama juga. Bisa depan. Iya, ungu. Ada dangdut, Dangdut. ada lenong sinar terang. Iya. Kurang bagaimana bijak Bu Lurah ngasih hiburan buat masyarakatnya. Satu, begitu bini gua, Dok, ngambil S, juruskan ke S, S1, S1, S2, S2, S3, S3. Iya. Nggak nyampe ke S3. Kenapa? Pulang dagang es. Main di es mulu bini gua mah, Dok. Aduh. Iya, repot. Sekarang jadi PNS, Dok, bini gua. Wah. Nggak jadi lurah juga. Hebat PNS. PNS. Gajinya gede dong PNS. Oh, bukan gede-gede lagi PNS. Iya, pegawai negeri sipil. Bukan. Lah? Bukan kalau begini. Apa? Bukan, bini gua mah bukan PNS itu. Apa? Pengangguran nunggu sore. Lah iya, PNS pengangguran nunggu sore. Waduh. Asal lakinya nggak pulang bawa duit ya diketok palanya muka kopra. Namanya PNS. Ya, yang namanya Maceplek guyon humor sudah bekerja. Nih hari sebelum Maceplek samper pandekawan Mat Gaper, tunggu pandekawan si Arjun. Mau kedor bumi, lempar kepala bagaimana mestinya. Cukup sekadar buka langkah. Ini hari tunggu pandekawan si Arjun yang sampai. Aduh. Untung remnya pakem nih. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, luar lo. Kawan lo. Kawan dari Macet. Iya. Ya. Tunggu. Gua tungguin. Kawan dari Macet. Lek. Gua. Masuk. Udah, buset, napas gue sedang kemis begini. Sekalian Rebo Selasa. Emang yayasan. Bini lu itu. Apa orang bini gua PNS sih ngambil yayasan? PNS? Oh, PNS yang gajinya gede. Oh kan. Habis apa lu PNS? Pengangguran nunggu sore ya. Nang emang gua lu. Atau masa dipercaya ngambil yayasan? Orang pengangguran setoran pakai kentut. Lagian ribet amat bini lu ngambil-ngambil segala. Engkau nggak mau gua mah. Apaan sekolah begitu ada laki ikut tanda tangan? Apa? Laki ikut tanda tangan. Lalu ikut-ikutan tanda tangan. Habis kalau gua nggak tanda tangan nggak cair. Nggak cair. Dok, ibu itu bareng gua kata nggak cair rame bu, Dok ya. Orang petan menggak ya bu ya? Nggak ada. Kagak. Nggak ada. Ya bu ya? Hah? Banyak, ye. Gua bingung. Tuh yang dua katanya enggak, di sini banyak, di sana banyak. Atau kalau yang dua? Banyak ya bu ya? Enggak, di sini mah enggak. Enggak salah lagi. Sebab ibu lurahnya ibu lurah bijaksana. Enggak boleh bu ya? Enggak boleh. Iya kalau mau mah Rebo, Senin, Selasa, Kamis ambil semua tuh. Iya. Tinggal orang mikirnya mumet. Ini dari kampung saya, kampung Buak. Kampung Buak, iya yang ngisi lu doang. Buak habisnya lu. Makanya gue emang nggak mau tinggal di sana lama-lama. Emang kenapa? Ya habis kan kalau misal kata gue lama di sono juga, gue pelajarin bini gue. Ilmu bisa ngilang. Ilmu bisa ngilang? Iya hebat enggak? Gue jawara jagoan. Buset, percaya gue sama lu. Buset, bisa ngilang. Siapa yang gak kenal sama Macet? Betapa di mana lu bisa ngilang begitu? Betapa sama rahasia gua, ntar lu ikut lagi. Bagaimana ngilangnya? Bini gua bisa ngilang. Oh, bini lu bisa ngilang. Ya. Bagaimana ngilangnya? Asal Senin hilang. Asal Senin hilang, J. Selasa hilang. Selasa hilang, J. Pan hilangnya Senin Selasa lu. Atau iya bini gua mah. Wuh. Ya, kalau ada harinya dia. Iya, kalau nggak ngilang bagaimana ya orang gua kerja kagak gajian belum. Lu ngapain lu datang ke rumah gua? Nah, orang mau rokok, mau kopi, datang ngasih pukulan. Nah, minta sama si Tamat, no, lu tawarin rokok yang ada kapasnya mau nggak dia? Mana cenderung aja. Mikirin apa lu? Hah? Weh, 2 bulan lagi. 2 bulan lagi. Calon dia. Calon apa dia? DPRU. DPRU, DPRI bego. Apa DPRU? Itu dewan apa? Gua nggak ngerti lah. Dia lagi nunggu cair. Nunggu cair. Yang bininya nggak cair-cair dia. Orang katanya nalangin mulu katanya dia. John, datang ke rumah tangga gua. Ya. Boleh dikatakan mempunyai keseimbangan. Betul. Punya pengetahuan. Benar. Kita bukan seorang mualim. Bukan seorang mualim. Kita bukan seorang ustadz haji. Betul. Yang pandai kuluk salam datang ke rumahnya. Nah, itu lo tahu. Tapi seorang kayak kita, tukang jalan jawara. Jawara. Juara bonan boleh dikatakan. Jauh daripada tata kerama. Iya, bicara kita keras kurang sopan. Betul. Udah wajar. Datang ke rumah tangga gua lu memberikan kepelan terhadap gua. Itu lu seolah-olah lu pengen mengetes kebolehan gua. Betul. Bener. Gua mau tanya lu masih awas apa enggak makanya gua tes. Tapi kalau hal mata ini masih awas. Apalagi yang ngeliat biruan sama merahan. Yang ngeliat biruan merah itu mah capek gocap. Awan lo. Nah sekarang begini John. Iya. Bentangin datang ke rumah tangga gua. Apa kekeluhan? Ah ini begini, Black. Ya coba. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Gua mau minta pendapat sama lo. Pendapat apa? Biar bagaimana nih malam kita keluar bisa cari duit. Jangan nangis. Tawa. Buset orang tertawa dia nangis. Jadi gimana? Kalau memang pendapat lu begitu. Iya. Malam ini supaya kita menghasilkan duit. Betul. Lu tahu. Kenapa? Kita bukan orang berdua. Boleh dikatakan kita masih ada saudara yang tua, Mat Gaper. Oh, si Gaper. Ya. Iya. Kita bisa jalan berdua tanpa seizin dia cari uang. Betul. Tapi kalau ada apa-apa kita yang disalahkan. Kita yang repot juga. Jadi jangan lama di rumah tangga gua. Oh, maksud lo? Berangkat nih hari ke rumah si Gaper. Oh, ayo dah. Jalan buat gue ini. Ayo. Baik nih hari. Berangkat iring si Arjun nemui pandai kawan yang tua Mat Gaper namanya. Berangkat. Gua kayak burung perkutut disurakin. Gua geragot nih ngiram. Dur petong. Bawa peluru 12 kantong. Lu maju gua potong. Bangkainya tukang suling yang potong. Jangan pada senyum. Gotongin begitu. Gua tajongin satu persatu gempor. Waduh. Belum kenal gua. Iya. Tukang kue putu tuh liwat. Si Gaper. Gaper. Anak kampung Sukahati. Waduh, kampung Sukahati. Desanya suka kamu. Ai. Kecamatannya suka galau. Ai. Kabupatennya Sukadamai, Dodo. Jago. Benar. Nggak ada tandingannya gua. Ada tandingannya. Nggak ada, paling kalahnya gua mau bini. Ya, gua takut mau bini. Pengen tahu lu. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, tetap aja mau bini sama lu. Takutnya bagaimana? Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Pondok Kacang. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh. Iya. Matahari mencorot baru sampai. Oh. Terus? Sereset bini gua ke dapur, gua kira bikin kopi, Dok. Iya. Nggak taunya pala gua digedik sama lumpang batu. Enak tuh. Aduh. Gua kagak nangis, orang gua jagoan. Iya bener, waduh. Cuma gua kesurupan. Ye, kesurupan. Iya. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek dicampur pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Oh, niru-niru tukang keromong aja itu mah. Iya, emang kerjaan dia. Pas kebesokannya bini gua gantian yang kesurupan. Waduh, bini yang kesurupan. Iya, gua gak aneh kesurupan bisa gantian. Kalau bini gua mah kesurupannya ngomongnya begini, Dok. Gimana? Oh. Ih, Bang bocor. Tuh, benar. Ih. Kesurupannya bocor. Oh, kesurupan bocor. Ada lagi. Gara-gara kesurupan. Gara-gara kesurupan gua dikasih nasi kuning. Ini anak habis kawin sama siapa kali ini anak? Pakai nanya ini ada lagi enggak? Jangan-jangan mantan gua dikawin nih. Gua titipin dulu nih lah. Kemana ketitipinnya ya? Sini aman. Nah, gua mah tukang suling lagi aja. Bayaran gua udah, gua digunting mulu. Titipin di sini mah aman. Aman. Gua titipin dulu dong. Iya. Cuma yang ini gua ambil. Oh, iya. Waduh. Awas lo. Gua masuk habis gua gamparin lo. Terima kasih, Cor. Si bocor itu. Oh, anak iya. Pelingbing. Benar. Waduh. Tahu. Dia ngomong-ngomong pala gua bocor digedik lumpang batu. Ya, dia bawa nasi kuning ke gua. Iya, waduh. Waduh, sama duit ceceban kata dia buat pulang ke Tanjung Kait. Waduh, bocor dah tuh. Wah, benar. Gua sampai karet. Iya. Pas kebesokannya bini gua yang kesandingan. Gantian. Gantian. Kesandingan apa? Ngomongnya. Iya. Pengen makan lontong sama ketimun. Lalapnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Jadi ini sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Ayo pelatasan sampai pagi. Gua pakai cepirit sih ngedengerin. Kalau gua pikir, Dok. Iya. Hidup kalau sebatang kara. Iya. Anggap aja biting nyelap di daun. Waduh, benar. Mau pulang kemana? Jangan nangis. Jangan disuling. Jangan ditiup, Dok. Kenapa? Gua takut selempangnya ditiup suling berbunyi bangsing. Apa artinya tuh? Bangsing ditiup berpatah-patah. Artinya? Kalau kawin jangan sama tukang suling. Kenapa? Anunya patah. Gua paranin juga tuh pelatasan. Paranin. Ya, hidup jadi tukang jalan berkawan sama si Ceplek berikut si Arjun. Kawan gua boleh dikatakan dari merah-merah. Baik belum runding damai kepada saya punya kawan, latih pendapat apa jadi. Pukul banda, pukul dia. Sayang sayang, pukul banda berganti-ganti. Bapak Madrasah. Pukul banda, pukul dia. Capek juga ya nyari beginian ya. Baik, tunggu kawan kapan sam. Ya. Lu jalan yang bener, John. Ini kita sampai, lu tahu nggak? Kita sampai jalan aja kita udah diberodok sama senjata. Itu ting meledak. Itu mau nembak lu. Hah? Mau nembak lu. Tapi nggak kena, lewatnya ke atas. Kalau gua namanya Seneng. Dodo tertawa asal gua sebut Seneng. Mik mati tuh yang sebelah kiri. Besok lu yang mati. Atau mik mati sih kalau gua yang mati. Biarin biar bini lu gua kawin. Ayo. Itu mah turun ranjang namanya. Nih sampai. Nah, kalau gua mati ntar nih lenong panjaknya kurang satu. Alah tinggal cari lagi si tamat gua jadiin jago sama gua tuh. Lah mending kalau dapet yang kayak gua orang ganteng kayak Al. Cuy. Al. Aldebaran. Almunium. Gidi. Nih rumahnya gua ketok pala. Ini kenapa jadi gue yang dimari? Lah kan lu yang takut, gue yang berani belakangan. Wah, yang berani depan mana juga? Tuh lu tanya sama abang tuh. Bang, yang berani duluanan apa belakangan? Hah? Depanan tuh. Abang ngebelain dia, bukan belain saya. Lah kalau jalan di kober lu takut, lu duluanan, gue belakangan yang berani. Lah iya benar juga ya. Lah pengen dinyet sama yang bak kapas lu. Apa pocong? Nih rumahnya. Ini rumahnya. Namu tinggal namu. Namu tinggal namu. Ketuk pintunya keluar pukul. Ketuk orangnya. Pukul pintunya. Iya, kajar tangan lu semper sekalian. Oh, salah. Gua tunggu. Gaber. Oi, oi lagi. Gua sampai per. Tanggung lagi makan. Keluar lo. Coba gua tempo siapa ya? Tempo. Ayo dah lu tempo. Kalau baru keluar palanya mau gua sebut kuyang sama gua. Gua. Bilang aja lu pengen makan air kelapa. Boleh gue metik capek-capek. Arjun! Apaan lu manggil gua? Lu lari apa mau sengaja minum air lu? Lu kausan lu. Hah? Lah gua lihat ada kelapa gua minum sama gua. Emang akal lu banyak? Lah buat apa disediain kagak diminum? Jadi lu kurang kuat ngadepin Bang Gaper? Siapa kurang kuat? Lah lu barusan mundur. Lah gua bukan mundur. Takut. Bukan. Lah gua aus. Lah gua lari sama gua. Udah lu mikir. Gua mikir. Ada depan lu nih. Lu liatin. Gua liatin sama gua. Gua tangkep Gaper nih. Gua coba pendapatnya. Lu liatin. Oi. Wah. Maju lo kalau berani. Ceplek. Kentut. Sini. Masih mending gua bukannya kalah, gua minum air. Golok. Mana golok? Itu tadi tangannya begini. Alah, kalau dia ngeluarin tinggal sundul. Emang gua Ipan Badim. Ipan Badim, kayak tahu Ipan Badim aja lu. Itu pemain timnas. Udah pensiun dia. Dia gak bilang gua ya. Emang lu siapa? Lah gua kan Bima Sakti. Bima Sakti. Sekalian Krishna lu. Mana dia? Her. Gua Masih pada utuh kaki lu itu. Ih, nggak bisa pulang ke Kosambi lu. Waktu ceker gua nggak utuh, mama gua widang. Nah, lu ngomong. Jangan Masuk. Jangan deket-deket, bacot lu bau pesak. Iya. Sehat lu. Sehat. Oh. Badan mah. Cuman satu yang nggak sehat. Apa itu? Kantong tongkes. Kabarnya lu dagang ikan terus, ikan beronang saya kepal gocap. Ayo. Dagang Ini ikan anak- mahal ya anak. Dulu. Ini anak tahu gua dagang ikan. Lu dagang ikan emang? Dari mana kabarnya? Oh, gua kalau itu masang ini strike grab. Dagang ikan segede kepal gocap. Itu lu. yang di Instagram apa nge-WA. Ojek online. Itu. Iya. Lah iya emang gua tadi emang dagang ikan gua. Ya malum lah. Iya. Namanya dagang ikan juga boleh ngambil begituan tuh bini gua. Bini lu masih yang di Rokepu kan si Badria? Hai. Atau bini gua sih di Rokepu. Lu Badria mana lu? Tahu gua juga Badria mana bini gua. Woi, Lu kagak tahu sini John. Badria mana lu Rawa Dia Kepu? kawin sama si Badria. Badria mana lu? Si Badria anak Rokepu yang kupingnya lebar sebelah. Wah, iya. Boleh gua itu yang ngejodohin. Ada spion kan? Atau mah bini gua lenci kali. Atau lu bini kupingnya lebar sebelah emang lu kira kaca spion? Atau dia aja nggak punya inian apa? Masa bini gua disamain melenci? Ya lu kan bini gua kupingnya lebar sebelah. Udah lu jangan ngomong, bela-belain dia aja. Orang mertuanya mau ngomong sama gua Jun. Kebenaran Per, gua punya mantu si Ceple. Berangkat pagi pulang subuh, berangkat subuh pulang pagi. Nah, atuh orang rajin itu. Oh, dia mah rajin enggak jadi geremok kata dia gitu. Ayo. Lu jadi geremok di mana Ceple? Gili miring jodoh digusur. Ini rasanya di IP. Larinya mah ke IP juga. Nggak boleh. Sekarang di mana juga udah digerbekin. Ya. Coba ini lu datang berdua. Iya, Bawa gambar apa? gambar odol. Enggak. Kali gambar kalajengking sama ikan Siapa? sapu-sapu. Ini begini, Per. Ya coba lu bentangin. Gua bentangin dah. Gua datang ke rumah tangga lu melainkan berdua sama si Arjun nih. Oh iya. Gua mau curhat, gua mau bicara sama lu. Lu kan tahu sendiri. Kita bukan orang walim, bukan orang ustad. Ya, Boleh dikatakan orang buas jawara tukang jalan. tukang jalan. Siapa yang gak kenal Gaper? Ya. Siapa yang gak kenal Mat Ceple Arjun? Udah pasti orang. Siapa yang gak kenal sama si Arjun, mantunya tukang bakso. Iya. Si Sukma. Bukan si Warso, mertua lu namanya. Si Arjun datang ke rumah tangga gua boleh dikatakan dia keluh, mengeluh masalah tentang keuangan. Di Oh, rumahnya si Arjun datang ke lu. Itu. Oh. Makanya gua bentangin sama lu. Gua nggak bisa. Hal ini gua ajak lu berdua tanpa sepengetahuan kawan kita Gaper. Ya sebab gua yang tua. Nah. Petang-petang gua yang punya. Nah itu. Iya, jadi kita kalau tukang jalan kemana-mana harus punya perhitungan. Perhitungan Kalau yang zaman dulu mah, kalau zaman dulu mengingat gua nih Joni. Anak ceraka data soal. Nah, anak yang cilaka pasti orang tua yang kebawa-bawa. Bukan begitu, John? Kalau hari Senin kita kemana langkahnya? Nah, Hari Selasa kita kemana langkahnya? tuh. Sebab manusia mempunyai apes dan jaya. Nah, kalau kita lagi apes, nah kata Jong juga kita bisa itu mampus. boleh dikatakan hitungan palak biji. Nah. Kalau misal kata biji kita bagus, jalan nggak bakal kita mencuri ketahuan. Gua mah jawara biar kecil gak? Sri lunggu dunia lara. Tuh, kalau Iya. jatuhnya di lara, jatuhnya udah pasti di tukang tambang. Iya, belangsak lu jadi lara. Iya. Jatuhnya di kok itu udah pasti jatuhnya di badminton. Kalau- Bola tepok sini, tepok sono. Iya. Jadi itu mah kalau hitungan Indonesia mah jing juang jaeng prapat kok. Nah. Jadi kalau kok udah pas. Iya. Nah, sekarang bagaimana dah? Maksud gua, Iya. Ki lu juga jangan runding sama gua. Karena gua juga nggak punya rokok. Iya. Kita punya kawan. Lu tahu kan kita kawan punya Tuh, si Kilap. yang jadi keamanan. Jadi keamanan. Nah, betul. ini dia. Dia kawan udah lama nggak ada kabar, nggak ada berita. Kalau kita menahan sabar nggak bakal mandiri. Kalau nggak salah dia kerja jadi keamanan. Jadi keamanan. Tuan Tan Cin Lau. Nah, tuan apa? Tan Cin Lau. Cinonganan lu. Itu tukang gampang. Orang kali mati dia. Ini hari Iya. kita datengin ke rumah Bang Kilap. Kita sabar Bang Kilap. Kita samper, Nah. tapi kita jangan nangis. Ah, enggak. Kita jawara. Kita minta jatah dah. Minta jatah. Karena dia hidupnya udah enak. Udah enak dia Perlu dipercaya. bantuan udah pasti larinya ke kita. Nah, Gitu. Kapan waktu kita sekarang jangan lama-lama. Ayo dah. Ayo Jun, berangkat. Berangkat. Kaca berkat berangkat. Iya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Kesel jadi janda. Bingung jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Woi! Janda bebas. Dia bukan topeng monyet ke gua. Gua mah janda, goceng ayu 2000 ayu lah. Enakan goceng sejalan tudaan lah. Apa lu udah ngeliatin gua demen di sorry. Cakep dia janda bebas. Lagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Dia perempuan abang. Perempuan. Perempuan. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang gua. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung belakok gua. Cakep deh gua ya. No, perempuan no banyak yang nonton perempuan, masih banyak. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Doh, si tamat pengen netek gua suruh hak sini dong nih. Jadi ada di bawah. Di bawah. Oh, ada 3 itu. Lagi lebih 1. Lebihnya panjang amat itu. Ini sebenarnya siapa? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Ma. Ah. Iya. Iya dong. Ma, matanya ada 4 itu. Mana mata? Lah itu. Bukannya mata. Apa? Lato-lato. Ada. Jadi emak ya, waduh. Iya, saya kira melelaki, nggak taunya perempuan. Perempuan gua. Coba madep ke sono, Mak. Iya nggak bolong bawa koknya. Iya, bawa kuntilanak gua. Ini ngapain di sini? Ah, ngapain? Gua mikirin anak, mikirin mantu dong. Anak, iya. Mantu. Laki gua 6, gua cerain semua. Emang emak punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Nih, dari sini bisa bokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Bang motor. Motor apa yang gede pantatnya? Ngomelin bulurah. Iya. Ih, ngomong sembarang. Sembarang. Lu sih lah. Emang punya anak berapa ini? Punya anak 3. 3. Mantu 1 jadi 4. Punya anak 3. Iya. Anak gua 3. Bapaknya berapa? 6. Iya, saya pengen asal itu gua ceraiin, aku punya laki yang pertama nggak ngerukun, Dok. Masa anak 3 bapaknya 6? 6 kali kali. Yang pertama gua ceraiin, nggak demen kerjaannya ngale. Nih nomor 70 kerjanya. Hahehe. Nomor berapa? Nomor 70 laki gua. Kalau gua kawin aja umur 40. Ih, kerjaannya kenceng. Oh, kerjaannya kenceng dong, gua nyampe ujung ranjang didorong terus. Yang umur 40 tuh ya? Iya, 40. Iya, yang 70 ini mah. Di 70, nih 70 mah. Hahehe, hahehe. Itu yang 40 ya? Nih, di 70 nih, 40 mah nih. 40. Oh, itu yang tua tuh. Nomor 40. Nih yang tua mah. Hahehe, hahehe. Oh, yang umur 40 tuh ya? 70. Nih 40 nih. Yang umur 70. Siapa yang aman lah? Ngapain gua lu dulu lu. Jadi mas sekarang janda apa? Janda dong gua. Nggak ada niat mau kawin lagi? Sebenarnya enak punya laki dong. Ih, kebenaran kalau mau sama mempunyai laki-laki mah. Tetangga saya ada. Tetangga lu dong? Dia mah tua, udah sama-sama tua, pengen nyari bini yang sama tua. Orang mana dok? Orang Plonco. Ih, dekat rumah gua. Dekat. Siapa namanya dok? Nggak tahu. Nggak tahu. Ih, ntar saya bilang deh. Siapa namanya? Wacim. Weh, orang tua gua. Cuma jeruk temu jeruk. Berarti orang Plonco ya? Berarti tukang beca ya? Jangan nanya, malu. Jangan ngomong beca, malu dia, malu. Wacim anaknya Bang Uta, Pan. Ada ya di gua. Waduh. Malu-malu nanya. Nenek-nenek sikutnya doang ini. Sebenarnya gua punya anak. Ini mulut melancip amat. Emang bola ayam. Mulut udah kuncung begitu. Gua dong gua. Nih dua anak gua, cakep. Giginya habis. Rewel atutnya. Anak emak. Iya. Punya anak berapa? Punya anak 3. 3 siapa-siapa? Yang pertama si Desi. Laki perempuan? Perempuan penyanyi organ dok. Waduh. Gua cakep. Penyanyi organ 3 kali nyanyi lagunya kayak ngeracun lu. Berarti banyak saweran. Kemarin dok nyanyi di lapangan, pas nyanyi orang pada lari semua. Oh, pengen nonton dia nyanyi. Gas meledak. Ada dia lari ikut lari. Ada di panggung gua mati. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Laki. Perempuan stres dok. Ya. Diajak kondangan dong makan kue dok. Habis makannya apa? Nyolokin bangku 4, 4. Pinteran nih. Tuh yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Mardan. Oh perempuan tuh. Laki. Oh laki ya. Punya mantu gua namanya si Lilis, mantu gua dok. Oh, punya mantu namanya si Lilis. Si Lilis. Oh, yang Lilis ya, yang perempuan. Iya. Oh iya, yang itu mantu gua tuh. Oh yang langsing tuh, yang kurus. Ya, langsing gua. Nih dong ya. Iya. Sebenarnya gua mau damai anak. Gua si Mardan tuh punya bini, punya apa? Orang mencari sama anak ke. Si Mardan. Iya di rumah ngeringkuk aja gua kesel. Yang lelaki. Yang lelaki anak gua si Mardan tuh. Oh Mardan. Iya anak gua. Yang tukang rujak tumbuk. Si. Tukang rujak tumbuh. Iya si Mardan. Wah itu mah Mardan tetangga gua tukang bebek. Anak gua dok. Oh iya. Punya bini di rumah melulu. Iya. Pokoknya ntar kalau saya pulang gua omelin tuh anak. Gua malu punya bini mah di rumah melulu mah. Iya ya. Yeah. Mencari apa iya. Ini mah di rumah gua manggil anak gua dulu lah. Siapa? Si Rintik. Emang si Rintik kemana? Belanja dia belum pulang. Oh, anak yang keberapa si Rintik? Kedua. Oh, yang kedua. Perempuan laki. Perempuan jadi nyari ini dok, bakal TV sesobok tak apa? Jadi mau dipanggil siapa? Beli sesobok. Buat apa? TV. Sesobok. Bisa apa dok? Tombong. Weh merah. Aduh, tombong. Saya ngelihat mulut mah kayak tombong. Lewer pak. Jadi mau dipanggil nih ya, mau runding. Iya, mau anak. Iya begitulah kalau punya anak mah. Bener dok. Siap, si Rintik emang sekolah ke kelas berapa? Sekolah PAUD dia. Oh. Waduh. Aduh nanya ke sih. Udah mau sekolah nggak naik, pengen jadi nol melulu. Iya. Kalau yayasan tuh pinter tuh. Dapat 5 juta setahun lama kayak impas. Ini mau manggil dia. Manggil anak. Oh iya. Udah panggil mak. Iya. Iya. Ntar mau dia. Udah dah panggil dulu dah, Wet. Oh belum panggil. Wet. Udah mendem banyak. Wet. Baik. Wet. Baik. Tuh babi kajangan liwat. Mirip emang. Yang di kandang kayak pi babi. Iya. Rumah gua peoyak sih. Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. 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 Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Saya pulang. Siapa ya? Anak emak. Anak emak yang mana? Masa anak sendiri nggak kenal? Mama udah tua, matanya udah rabun. Iya. Anak emak si Rintik, Mak. Oh, si Rintik. Iya. Kelihatan mama, badannya langsing. Lah ini juga langsing. Aduh, ini mah langsung ini mah. Oh, langsung ke TV. Langsung. Langsung kemana, Mak? Buat lebaran haji. Ah? Diapain? Itu dikiloin. Dikiloin? Iya. Buat? Yang sekilonya 120.000. Oh, dikira saya sampi. Bukan. Habis? Itu yang bunyinya. Ma, itu yang tetenya 12, Ma. Jangan sembarangan ngomong. Apa? Emang lu dari mana? Habis dari pasar. Dari pasar? Iya, Mak. Oh, ngapain dari pasar? Orang mah juga habis dari pasar. Ngapain? Beli sayuran. Beli sayuran apaan? Beli cesim. Terus? Beli bayam. Ah. Beli kangkung. Ah. Tapi emak nggak beli. Oh. Kuncup amat itu mulut. Oh. Oh. Saya mah nyariin emak kagak ada. Nyariin emak di mana? Lah di pasar. Nyariin emak di pasar ngapain? Lah, ih nyariin mama di pangkalan beca. Hei. Nih ngomong-ngomong berat turunin, Mak. Mari. Mak jorok ya? Emang kalau udah tua jorok? Malu sama Ibu Rurana. Woi, masih keluar orok kentut. Saya mah sama emak bingung. Bingung kenapa? Lah, miara anak aja dibanyakin. Kayak mah kagak. Lantas ngelaga-laga gua melulu lah. Kalau Buluran, nggak boleh ngomong gitu. Ala itu si Uki ya. Nggak boleh Uki ngomong begitu. Dibilangin nggak boleh, Ibu Lurah yang pesta Ibu Lurah. Emang udah ada apanya? Nggak apa-apa, nggak begitu nggak apa-apa. Cium, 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 cium. Wabab. Rugi gua main lenong menciuman bating. Oke, gua kan gak punya laki lu, budak. Emang lakinya kemana? Mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gua gonceng biarin. Ayo kapan matinya? Lagi kemarin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada, oke. Oke. Garanya mah dikit, oke. Laki gua kan tukang beca. Tanyakan tinggi Tanjung Burung. Narik jeruk limau balik-balik mati laki gua. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo kapan matinya? Lagi kemarin. Lagi kemarin. Lagi mati lah. Innalillahi. Innalillahi. Ma bantuin apa ma? Bantuin. Iya. Cium, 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 cium. Lah bini gua ini siapa yang ngararang lah? Kayak buah apa bro? Jelongcong, aku bini saya nenek-nenek punya bini. Cium, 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 tabok, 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 waduh. Oh masalahnya si Uki kayak begitulah. Ya tahu. Ini bahasa aman dia. Yo, cabak, cabak, cabak. Wah ini, ya, oh ini. Udah, aku mah ngadep ke sini udah oke. Nggak apa-apa bini mah. Apa? Bini-bini saya nenek-nenek punya bini. Innalillahi wa inna ilaihi. Innalillahi wa rajungan. Udah. No, manggil. Udah. Udah bercanda orangnya mah. Anak gua. Anak ini. Cium, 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 cium. Mak, suara apa? Si Desi kali. Iya. Si Desi. Desi, Mak. Ini ngomong-ngomong juga, iya, saya jadi bingung. Bingung kenapa, Dok? Emang Ono siapa? Saya anak. Anak ini berarti emak. Iya. Emak. Lah saya kemarin iya ke rumah emak. Ah. Iya. Orang-orang juga anak netes sama emak. Terus? Lah waktu saya ke rumah emak, emak netes sama anak bagaimana sih? Tapi dia ngajakin gua terusin. Makanya giginya habis tuh. Malu sama Ibu Rura nonton dia kemari. Si Desi no. Apa? Apanya panjang amat, Mak. Halo. Apa si kentut? Telepon lagi tuh. Atau terima, Mak. Halo. Halo. Apa sih lagunya ini? Mak, giginya habis ya? Di lewer bacotnya. Netek melulu sih. Iya, ini wasaman ya? Iya. Yang kemarin pesta? Iya. Pesta melulu. Di pesta di mana gua? Pesta 4 kali hujan semua. Lewer bacotnya. Yang penting nggak punya utang. Tenang hari-hari mama gua. Tenang. Tapi ngawinin saya mah nggak hujan mah ya. Kira pesta hujan. Lewer bacotnya. Awas pesta lagi lo, ngerubuhin tendanya lo. Kalau keluar tuh ngerubuhin tenda lu. Pesta 6 kali diam lu. Lewer bacotnya. Oh, lu kayak sama 8 kali lah. Konangan gua 75. Konangan kawin dipestain. 7 bulan pesta. 7 bulan siapa? Yeah. Ngambil motor pesta. Mesti ngambil motor pesta. Melulu. Itu mah mestain dapat motor kali mah. Mending lenong dibayar mah. Terus habis 8 juta gua bayar lenong. Nah, suruh cepat ongkos bensin. Lewer bacotnya. No saksinya so asmat no. Nih ya kita mah lo wale aja pan lah ongkos bensin doang. Benda ampawin curang 20 ya mah. 20 juga kagak amplopnya. Kurang. Awas pesta lagi gua nggak datang lu. situ kembali. Baiklah ku cari salahmu sendiri, ucapkan menanti. Buat orang kelontong, buat Ibu Rami, buat Ibu Rami. Dia lakukanku semua cerita, cerita jiwaku yang telah tersisa, tersisa karena walau putus asa, tergawat tak guna, tak mengharapkan. Dodok, keluar. Dari komen. Mama, saya dipesan sama Ibu Rami kalau ada dedaul katanya suruh ditunggu di belakang sama Ibu Rami. Buat abangmu yang punya peloncong. Siapa dia yang selalu menggoda, yang pun Mak, si Desi tetenya ancelok-ancelokan. Seperti setan. Katanya Meninu Agustin itu. Waduh, tatonya mantap, tatonya palang. Udah Jember amat pergi. Ngomong nggak mau apa nggak mau. Lama. Jadi. Ngomong nggak mau apa nggak mau. Nah, Ibu Rura bayarin kayak gocap nih lah. Ngang, jadi anak saya ribet bayarin kek. Nggak gocap mah 30 kek bayarin. Ya, nggak gua tanya ki, biarin ki. Ada apa, Oma? Nyebutnya Oma. Dari mana, Nong? Biasa. Dari mana? Biasa-biasa. Habis nginjak KTP 3 bulan belum jadi. Tete mainnya tuh. Tete gede sebelah. Sekarang mah KTP mah ditangkap. Oh begitu, semua kayak punya. Kemarin saya ditanyain KTP mah. Terus? Begitu. Kata gue polisi ngomong kepada mau kamparin nih. Takut mah polisi mah saya mah ya. Mah kenapa saya nggak disekolahin mah? Kan sekolah lu, gue sekolahin. Aku sekolah tidur mulu, bagaimana naik lu? Mah kalau di Ponten bulat bagus mah. Telur. Kata gua nenek-nenek gila, lejing, lejing. Nenek-nenek, lejing, lejing. Lejing kata gua. Lejing. Iya, kok tahu. 70 belinya nih lejing. Alah, boleh minta juga. Roknya buat pereret, roknya mah itu. Pogo. Biduan mahal. Si. Eh? Apalagi gua kan lo, ya. Gua bukan mah bener mah kualon. Waduh. Mati kagak mau. Mati cemplungin no kali no. Dari makan ikan sapu-sapu. Mana nyelongcong lagi nenek-nenek nih. Kemaluan. Lu apa? Lu apa? Malu orangnya kemaluan. Malu apa? Itu ngeridit lemari udah 3 tahun gak keimpas-impas. Lewer bacotnya. Ntar lo pindah kemana Tanjung Pasir digusur. Gua pindah ke Pelonco, emang masih ada bapak lo di Pelonco? Ada lah. Ya mati udah habis. Emang gua nggak tahu kalau lo, gua mah tahu ke akar-akarnya kalau lo. Ma, mau apa? Kemarin saya ngebelain mah bakal bayar yayasan saya ke bendara, Ma. Aduh. Itu dapat pilot, Ma. Oh, iya. Umurnya udah 70. Aduh. Bajenggot lagi, Ma. Oh, iya. Matanya gede, Ma. Iya. Apa itu kalau yang matanya gede, Ma? Ya, orang lah. Begitu ya. Buka celana, Ma, ya. Iya. Celananya kekolor, Ma. Iya. Begitu saya udah ngejengkang, ngebuka celana kekolor setengah mati dia. Tadi wih, celana keras. Kaki pakai celana kekolor. Tapi keikat mati kali ya? Ikat mati. Iya, terus? Wah, busah, Ma, di celananya, Ma. Kayak widang, Ma. Terus. Ya. Udah begitu. Iya. Celananya susah, nah. Iya. Diperosodin kenceng, dikatasin bikin kenceng. Aki-aki celana kekolor. Ih. Ikat mati sama dia rupanya, Ma. Terus? Begitu saya ngejengkong, tak buka, Ma. Sama tukang beca diiris, Ma, celananya. Tukang beca nyelongcong lagi nulungin itu. Woi, jangan beca, Ma. Begitu saya ngejengkang, Ma, yang ngejengkang saya masangin. Iya. Dia sih masih biasa 15. Udah, cenggoh jadi ma kita mah. Murah amat 15.000 ini. Saya masalah dapet duit aja. Pan ngebelain emak. Iya. Atau 15.000 cukup dia apa? Terus bagaimana, Dan? Besok lo nggak cair, nggak bayar lo, ditangkap lo. Iya. Ngambil yayasan ke penci-penci habis digade. Maluan. Kemaluan. Malu apa? Ya. Itu kondangan. Kondangan. Panci masa gede apa? Naik ojek lagi belagu orangnya mah. Barang dituang ke rumah ibu lurah precet ada 150 mah. Dari kejur tulis, list tulis saya 10. Atau lurah rugi. 150 bayarnya 10 rugi. Nih ibu lurah nih yang begini nih besok jangan kasih pulang nih. Yang begini nih. Nih. Kondangan pakai nasi kering. Iya. Nasi kering dipakai kondangan. Lu tahu dari mana lu? Itu udah jemur. Begitu. Dijemur. Jemur kemarin nasi kering. Itu mau pakai digoreng bakal lu. Emang saya bebek makan nasi kering. Gimana ngeributin apa? Diam lu anak kecil nggak bisa ngomong apa-apa lo. Lebaran gua cariin nggak ketemu lo. Buat potongnya mau gua. Udah begitu lagi ambil sedekah rumah kita ngomongin emang nggak rumah. Ngomongin apa? Iya, Desi. Gua pernah sedekah. Desi, gua sedekah di rumah lu kuenya macam-macam amat segala rakinang, getah segala. Ih, mas saya mau beli sedekah dikumpulin lagi, dipakai lagi sedekah. Udah nggak kebeli mah jangan mah nggak maluin anak. Wah, gimana lu? Maluan. Malu. Kalau udah berkat mah tuh dikasih ke orang jangan dikumpulin bakal sedekah lagi. Baca dia lewer gimana? Tahu di mana? Ya. Hai. Wah, ketemu nih. Aduh. Ya tukang beca sama tukang tape itu. Wih. Wadah. Kemana Bang Dada? Oh, ke dalam lagi ngakurin. Ma, Desi abang. Kayak Sun Gokong aja itu. Waduh. Percis yang di kuburan yang mesarnya putih. Tuh. Ih, patah, ada. Dah, mama jangan dipakai. Hah? Jangan dipakai. Rambut habis bekas dimakanin tikus. Pakainya minyak kelapa melulu, udah dimakanin tikus. Lewer bacotnya. Minta lagu. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit mah. Atuh mai yang dekat ke situ mah minta lagu. Hah? Itu bangku sore deg-deg gue takut. Hasan, Bang Hasan. Hasan. Ma. Hah? Hah? Itu si Desi diajakin ngomong matanya sono lu ke tukang kentang, tukang gendang. Udah kehausan dia kayak. Nyanyi-nyanyi yang modern. Di baju pendek amat ini. Semua biduan pendek kayak apa? Karena kan biduan pakai bajunya pendek. Bisa wates tete bisa. Iya. Jadi tanya biarin maunya dia. Nyanyinya nyanyi apa? Nyanyi, gua dengerin coba. Nyanyi, gua tabok tadi. Oh, ini anak nih. Ma, muka ma cakep ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ini Mas Saman. Iya. Ma. Ya. Saya kesian sama Ma. Kasian kenapa? Ini bini saya. Iya. Beli ikan bandeng buat selamatan. Oh. Cuman ikan bandengnya saya belinya kebanyakan. Kebanyakan. Oh, iya. Nggak habis. Ma mau ikan bandeng. Itu mau enak tuh ma, apalagi dalemannya udah enak tuh. Ma. Ikan bandeng mah enak ma, dipepes enak ya ma ya. Iya. Pakai kemangi. Aduh. Aduh enak mah tuh dipepes ma kunyit ma ya. Iya. Ma seneng sama bandeng ma. Aduh seneng enak. Wah, enak dikemangin ma. Dikunyitin, serehin. Kalau ma seneng sama ikan bandeng. Iya. No, bini saya lagi ngempes sama mau. Enak tuh. Bodoh. Apa lu? Kan jorok nih nenek kayak ayam aja. Bini saya beli ikan bandeng kebanyakan. Kebanyakan. Iya. Kan enak tuh tai bandeng. Tai bandeng. Ma mau ikan bandeng. Mau. Juga enak kan ma. Enak. Kayak kemangi. Iya. No, bini saya lagi ma mau. Iya, murah. Gurih ma. Ini mending gede ini kalau gede gini. Hoi. Tadinya doyan. Hoi. Gurih itu. Gurih apa? Hoi nyangket. Mau mak. Mung lah. Doyan ya. Doyan. Gurih itu. Iya kiper lagi gurih itu. Di pekawang menjaga gawang mau. Kiper bola itu mah. Ma doyan ikan mentah. Kagak. Kalau meng doyan. Nah, potongin meng besok loh. Apa lah ngomong? Kata saya meng doyan ikan mentah, kata mak doyan. Doyan. Iya. Kalau meng doyan. Ya meng potong besok makan mama. Bagaimana urusannya lu? Mak doyan meng katanya besok saya potongin meng. Mana ikan lu? Ngomong apa lu? Berdua. Iya. Kalau nggak ada yang mau, gua. Berdua. Mak. Ya. Saya mah kesian sama si Desi, sama si Rintik, Mak. Emang? Bini saya masak daging semur. Tuh, Desi. Kebanyakan. Iya. Ma mau daging. Ya enak daging, apa daging sapi, daging kebo, daging kambing. Gue merinding. Ah, ada ke sana. Dalam hatinya kecolongan juga gua. Juga gua. Yarin ngebul kayak apa? Bayaran 700 pe muka. Biarin. Mana diludahin? Emang sengaja gua. Penyembul sisi. Bibir udah kekerang kebakar, bungkem ke apa? Bibirnya bedak doang. Mama doyan rokoknya ada kapasnya. Bodo amat lah. Kali kalau doyan mono dikober yang pocong isep. Hah? Udah tadi. Belum. Jangan macam-macam lu. Belum. Ayo. Marahnya ke rumah rombeng juga. Udah no. Mak, apa lo? Dapat gusuran nggak bagi-bagi ke gua. Bacotnya. Emang itu si Desi laki atau perempuan, Mak? Perempuan, tong. Gua mau dikatain lelaki kayak apa, Mak? Atau perempuan sih punya bini di rumah, Mak? Bini gua, saya bini sama kita tuan bini ya. Aduh lu mah jalan lu begini bini lu dicara terus. Ma dari muda bini saya tetenya nggak kempes-kempes, gue ayah kenapa ma ya? Padahal tiap hari ngenyot kata dia enak kecok. Udah tua masih nete. Nete gigi pe habis. Bacotnya. Dono kasih tau dono. Mau apa? Bang, saya ingat-ingat Desi ya. Ih bacotnya bau. Bini yang mesti dulu. Ah? Bini. Iya. Awet juga belum mandi. Iya. Yang boleh gua ngenain. Ya, ngenain. Desi, lu minta lagu apa kongko? Minta lagu jangan kongko ke bini-bini orang. Dia katanya yang dulu boleh saya ngenain, Mak. Aduh ya udah biarin. Saya pelet, Mak. Ya udah. Bini dia kan nggak mau. Iya. Saya pelet sama getah. Iya. Bareng lagi duduk pantatnya roknya saya taruhin getah ya kepelet dia. Ini Desi pakaiannya begini amat ini. Hah? Pakaiannya begini. Ih, bener. Mau pesak, bener. Biasa tukang jalan angke. Asik. Ada anak. Bang. Masih di kajangan. Waduh, kayak kurang darah nih. Ini mau apa ini? Kita lagu Bang. Lagu apa? Ali jodoh semeter berduit. Mau minta mau beli? Kita lagu semeter berduit kali jodoh. Iya mau minta apa mau beli? Mau minta. Mau minta? Iya. Ambil deh. Iya. Aduh pukul. Ini mau minta apa mau beli? Mau minta. Minta. Iya. Lagu kali jodoh. Kali jodoh. Jadi mau minta. Ya, ambil aja. Ya minta mah ambil aja jenakain orang. Nih lu mah kok. Nih perabotan apa? Kambang kromong ada lagunya enggak? Desi gitu nanyanya. Udah sono. Orang-orang nggak tahu ono gambang ini keromong, jadi gambang keromong. Aku tanya ada lagunya enggak? Ayo lu. Oi, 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 oi. Waduh. Waduh tukang gedang waduh kedek lagi. Waduh. Waduh. Aduh, mana perut belipat. Gua mikir kayak gini sore enakin, ini mah bukan enakin, Mak. Kenapa? Waduh, lecek saya. Mak, orang itu gede amat barangnya, Mak. Apa kayak kabel yang dipendem tanah. Ya, Mak. Bawain nih. Salam. Lagi manja. Minta lagu. Ada. Minta lagu apa? Kali jodoh. Ma bisa nyanyinya? Ajarin tukang gendang nih. Tukang gambang nggak bisa nih. Belum bisa. Belum gambang bisa. Belum bisa, ajarin. Kali jodoh gambang iya. Begini. Dang dong ding dang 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 percet tuh ya. Jadi percetnya belakangan. Kalau emak nyanyi. Oh, percetnya belakangan, Mak. Iya. Emak nyanyi. Iya. Kalau habis nyanyi gambangnya. Iya. Dang dong ding dang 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 percet. Iya. Bisa, bisa. Bisa. Ya. Ya, sip. Ai, laju-laju nona, perahu laju. Dong dang ding dang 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 percet. Sudah jangan ikut mulut gua, gampang. Lu nyanyi. Aduh bagaimana mulut? Lah kan Mak yang ngajarin. Gampang, jangan ikutin. Kalau Mak nyanyi gampangnya begitu. Dung dang ding dang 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 percet. Iya itu saya begitu. Lama-lama gua tabokin nenek-nenek percaya sama gua. Gua udah mandi keringet. Udah sih ceremot. Gambangnya gambang. Oh, pakai gambang. Iya. Suling? Pakai kromong. Kromong, tayan, gendang sampai ke bawah. Jadi satu-satu. Iya. Oh iya. Tuh begitu. Iya. Ai, keramat apa Ibu Rura di Kali Ante? 哎呀，你倒是有毛病！哎呀，又是怕么？你搞的嘛？哎呀，你没接啦！哎呀，多可啊！ Ayo Nona. Wah, Nona. Nyanyi dong. Yang enak. Katanya satu-satu, itu satu-satu. Gambang, suling, kromong. Yang enak, bareng begitu. Oh, bareng, bilang dong bareng. Iya, sip dah. Jangan kayak mau masukin ke peti. Sayang nenek-nenek, gua hargain juga dah. Ayo dah, bareng mah. Ayo, bareng. Ayo. Weh. Weh. Gua maling ayam gua. Ai, keramat apa Ibu Rura di Kali Ante? Nyanyilah, katanya bareng. Pakai nongkrong di situ barang 3 tumpuk mah lagi. Katanya bareng. Yang enak. Oh, yang enak. Bilang dong yang enak gitu. Ini main di rumah Bu Lurah yang enak. Iya, yang enak. Ya, gitu. Oh, begitu ya. Oh, what? Jadah. Sial. Aduh, kayak apa lu? Ini kayak burung dara gua. Nggak kebayar baso ini mah. Wah, nenek 2 mangkok ngutang. Nggak kebayar mah baso mah. Ada sih duitnya. Tenang aja. Mak pulang jalan empetan, Mak. Adi jalan sono. Sono Pak Lonco. Kembang nih, bengong aja. 75, 75. 80, 80. Papan rapat muter kan. Papan ai, keramat apa Ibu Lurah di Kali Angkil. Kan nyanyi mau beca mah ya. Oh, beca mah pantat pada ledes. Bini mah di rumah udah mendosin kali. Nggak kebayar dah ini. Lewer kacau. Ai. Gokin dah. Baru sampai aus bakso ya dok mangkok. Belum air segala apa. Mau coba ke situ-situ. Gua yang makan ini. Ai, keramat apa orang pedan di Kali Angkil. Sayang, sayang. Jimat apa, guru rapake, siang malam saya tangisin. Ya kalau kata saya, adanya. Kalau ibu Rura lompat, saya. Ai, warung bingung Ibu Lurah modalnya. Gua mau udah kayak layangan putus begini. Semua warung udah bingung modalnya habis. Bangku-bangku dijual bersih. Nih, ipar lu kemana? Ngambil yayasan mendapat sebulan habis pakai warung. Mantu. Ini mantu. Ini anak. Ini anak. Ini mantu. Oh, namanya siapa? Si Lilis. Lilis kepalanya ada 3. Kata ya tolol pala-pala. Nih mantu. Lu ngapain tiap hari ngelamun aja? Abis emak ngomelin laki saya mulu sih, Mak. Wajar gua ngomelin anak gua. Suruh mencari, ntar lagi lu punya, kalau punya keluarga bagaimana? Mantu. Laki saya jangan diomelin mulu, Mak. Kasian, Mak. Kalau mencari bener nggak ngomelin. Jadi lakinya anak emak? Iya, si Mardan. Tamat. Mak jangan galak-galak, Mak mantu kebugin aja. Mak, ya kayak mantu. Kasian laki saya, Mak, jangan diomelin mulu. Ya diomelin deh, kalau mencari kemana nggak gua omelin mantu. Aduh ini Mak, habis makan tidur, habis tidur makan. Bagaimana gua ngomong ngomel? Sal. Enak itu Mak, habis tidur makan, habis tidur makan. Kayak lu pemalas lakinya. Itu kemarin yayasan siapa yang ngelunasin? Ah! Apa? Mulutnya bau. Emang gua bangke. Ya. Mak, laki saya Mak. Mardan, Mardan. Bosen gua. Tidur di situ. Ya. Payah bener, Mardan, Mardan. Pantes si bini lu ngomel aja. Woi! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Woi, udah ajan, bangun. Tengah hari mesti tidur aja. Anak domelin mah merengut. Domelin mau ogah, apa ogah? Mencari. Wajar, wajar anak gua ingin bandel. Nunggu ke siapa lu? Ya, waktu kesel gua. Kalau ke siapa kali males. Lagi bapak lu hidup, bapak lu kental ini lu males. Tuh bini lu tuh, ha? Bilangin berat lu tuh paksa. Jawab, ngomong. Woi. Apa lu? Galak lu laki gue ya? Hei, jawab. Ayo ngomong. Ngomong. Makan ada apanya, Mak? Tuh, makan ini, ah, makan. Nanyanya makan. Ini Mak pada malas amat, Mak. Ini rumah pada kotor begini. Rumah pakai ini bakar habak lah. Misi di rumah ini panas. Kayak. Teh Solo udah beli, Mak, teh Solo. Mau teh Solo. Makan lo kembang jamu sedung. Aduh, madam. Lihat orang-orang ke sono enak, ke sini enak tuh bini lu. Hah? Makan pengen enak. Di rumah mulu kerjaan apa di rumah? Hah? Jawab. Mau apa lagi lu? Mau apa? Gua kesel. Anak gua ini. Emak kesurupan apa ngapa sih, Mak? Bukan kesurupan, wajar, Mardan. Kan lu punya keluarga, ntar lagi kalau bini lu gendut punya keluarga, beranak, dibayar pakai apa? Lah bini saya udah gemuk, Mak, lihat tuh. Lihat tuh. Aduh, gemuk. Kalau si Desi, emak, mama tipis, lihat dia, Mak, tuh. Tuh, matanya ada 4 ya, Mak, ini. Kayak itu bukan mata. Lah. Balikin. Orang-orang mama iya. Sama anak, atau sopan santun sama anak, sediain kalau anak nih udah wayangnya jam berapa ini, udah jam berapa nih? Tapi anaknya bagaimana? Ah, begini anaknya si Mardan begini. Nggak makan acah, no acah makan no acah. Ini acah si Desi acah lu pakai no, pakai no. Acah, borong pengennya pulang dari mana makan? Pengen makan enak sama mencari, Mardan. PT banyak, ah. Mungutin botol aqua kayak apa? Sekarang 6.000 sekilo. Kan begitu, Dok? Nah, kalau emak nggak senang, mama punya anak saya, pasukin lagi saya ke emak. Woi, bukannya ban. Kalau ban kasih ope. Lagi kecil saya ditimang-timang man sama emak. Ya wajar kecil gua timang-timang, udah gede mah waktunya, ha. Masa gua dugak dengkuk ngepanin babangus lu. Meran. Dah gua tajong mampus lu. Cari yang bener. Saya juga pengen mencari kayak orang-orang, Mak. Nang salah siapa emak? Coba saya disekolahin, coba saya binnya. Bin apa? Aduh di sekolah bukan di sekolah lu ngangon bebek melulu. On kambing. Coba saya bin Jokowi mah senang saya. Soalnya ikut dia kalau mau mah jauh rumahnya. Ngolain udah kangkung, genjer. Untung makan itu tuh untung. Panas nih. Untung genjer kangkung, Mardan untung ada gua. Hah, si Desi nggak ada si Desi pahit. Apa? Kali ngambil gunda tua dia ambil. Kenapa? Lu dagang guna. Dagang guna pahit dijual. Ayo Mardan. PKR. Encang Tarmin nggak kemari-mari, Mak. Udah berapa? Udah 5 bulan nggak kemari-mari. Encang Tarmin? Iya. Mau apa lu nanyain dia? Kalau ngelihat dia mah kerjaannya enak mah ya di PT, dipakai sama orang. Aduh iya dia mah satu ngebon, dia mah enak. Aduh lu ngebon kayak apa? Ngikutin cing lu. Lah saya disuruh mas, suruh ngebon, saya nanam pare, pahit semua. Yang manis nggak tebu. Lu ketekeh lu, ini anak dia balik-balikin melulu, udah kalau anak kepejet lu. Nih sakit udah kebesar dah lu. Hah? Lu. Saya pengen kawin, dikawinin sama emak. Aduh aja dulu waktunya, nggak boleh keliwat. Tibang jual beca satu aja buat kawin diungkit-ungkit mulu nih. Tuh aja beca gua satunya, gua nggak mencari, gua cendel lu kayak gua. Bidek kita ngejablak, bidek. Bidek ngejablak di Jotosi. Mahal tuh bidek sekarang mah pego selembar. Emang Encang Tarmin emang gurunya di mana mah? Aduh tanya dia aja, Mardan, jangan nanya ke gua. Nanya ke gua, emang gua apanya? Di Bang Ade doang. Di sekarang gua tabokin anak, diantepin, keselin tuang kak. Nyari nanti belakang gua. Jual aja ini rumah, Mak. Buat nongkosin saya kerja. Waduh, rumah dijual. Iya. Paling laku 15.000. Gua ntar pulang tidur di mana? Dia anak nyelonjong nih. Rumah dijual satu-satunya. Udah mencari. Tuh bini lu ntar lagi tuh, ha? Ngidam dia. Emang lu udah berapa bulan, Neng? Jawab, mantu. Wajar, mantunya males. Bebenah piring dipecahin semua. Makan pakai daun. Udah jember. Kayak kuburan dikeduk lagi persis. Ma. Iya toh, Mardan. Maafin saya, Ma. Maafin tiap hari, tong. Saya punya bini, hidup saya susah mulu, Ma. Tuh mikir, jangan susah orang tua ngomel, lu pikir sendiri. Saya mau kerja di pabrik, saya nggak punya ijazah. Kan gua bilang. Saya pengen kayak orang-orang, Ma. Kerjanya enak karena dia sekolahnya tinggi. Atau kalau mancing lu aja, Bang, minta pendapat. Atau saya juga pengen nyenangin emak. Tuh, dari dulu begitu. Nyenangin Tante Desi. Tuh. Nyenangin bini saya. Tuh. Saya mau cari kerjaan aja ya, Ma. Iya, Tong. Cuman saya ingat Encang Tarmin katanya suka ziarah, Ma. Suka ziarah ya, Ma. Pasti dia mah emang tiap ini kan, tiap. Kan saudara kita, Ma, Encang Tarmin emangnya orangnya juara. Juara dia mah apa ke kemana ke Sabah gunung mana juga. Saya kalau datang ke rumah dia diomelin mulu, Ma. Tuh wajar diomelin, elunya males. Makan tidur tidur makan, ah. Ngapain apa ngapain lu? Si Desi. Gua bagaimana? Gimana lu ngomong lu? Ipar lu jangan diomelin, jangan nangis. Ya, Mak, saya mau jarah dulu dah ke tempat guru Encang Tarmin. Iya, lu ke rumah dulu dia dulu kalau ada, Mak. Encang Tarmin suka di perusahaan kan, Mak. Iya, dia mah ya. Udah saya jarah dulu dah ke tempat gurunya Encang Tarmin. Lu tahu nggak? Tahu nggak lu? Katanya, Mak, Mak anterin saya dulu. Ih, ntar gua pulangnya jauh. Atau gampang lah mama anak setia, Mak anterin saya. Lu nyampe tinggal gua, aduh jalan ketok teh gua begini aja. Ntar kalau udah dari gurunya Encang Tarmin, kan emak yang tahu. Oh. Emak pulang, saya menjadi kerjaan. Nah, iya, Gunung Salak, di Gunung Salak. Iya, anterin saya, Mak ya. Emak Desi anterin. Desi, yuk. Nih. Repot kenapa? Orang nggak kuat kakinya dia. Ayo, Mak, anterin saya. Ayo, tuh lu pesan. Ikut. Oh, ikut. Ayo. Ya, Bang, saya mau pergi jarah dulu sama saya nih. Ke gurunya Encang Tarmin. Iya. Encang Tarmin di sana hidupnya enak. Jadi juara. Iya. Kerja enak. Ya, Mak ya. Iya benar ya, Mak. Tahu saya juga ya, Mak ya. Iya benar. Ayo, Mak. Iya. Mak ya. Ayo Mak. Buat ibu Lurah. Rumah yang tahu, rumah guru tentang Tarmin. Ini tempatnya guru tentang Tarmin, Mak. Ayo pakai tangkap. Sudah dilepas orang Nih Marian, lu kayak encang lu nih minta kejagoan sini tong. Tekuku. Iya ini dia. Ini tempat encang Tarmin lu nih. Lu minta kejagoan. Gugur bandel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada orangnya masih? Iya. Udah tua, umurnya udah 260. Umur yang dia emang nggak bisa jalan dari 260. Waalaikumsalam. Iya, saya Kong datang kemari. Siapa? Mas Saman, Kong. Orang. Bukan. Wah. Kalau bukan guru kok tabokin tuh. Nih, ada perlu kali. Iya perlu Kong nih, kemari anak saya si Mardan minta kejagoan. Siapa si Andan? Si Mardan Andan. Si Mardan. Ono siapa ono? Si Desi anak saya. Bau perengus itu anak. Mau perlu. Iya Kong. Masuk aja nggak dikunci. Oh nggak dikunci. Mardan nggak dikunci tuh. Coba lu dah. Assalamualaikum Kong. Waalaikumsalam. Saya Mardan. Mardan. Boleh ini saya masuk Kong. Masuk. Ayo, ayo. Lu. Masuk Maya. Masuk. Malu, jangan diajak malu. Ini si Desi boleh diajak. Jangan, dia banyak dosanya. Ya jangan. Dosa gua. Lu, Dia mah katanya kemari mau nyari yang 21. Oh, mau nyari penglarisan? Iya, penglarisan yang nomor 21. Waduh, dibumbuin 12 juga tetap nggak laku dia. Itu mau masang pakong. Masuk ya, Tong. Lu ada perlu kali. Assalamualaikum. Salam. Nah, udah masuk si Mardan tadi. Saya mau kasih Asan, ada di rumah lo. Oh, no, udah. Ada apa, Tong? Kong. Bener emang encang saya, encang Sutarmin emang begurunya mengkong. Iya, dulu belajarnya mengkong. Cuman dia usianya udah nyampe, bagaimana toh? Iya, katanya encang Tarmin orang paling terkenal, bela dirinya dipandang orang. Lu yang siapanya ini? Saya ponakannya si Mardan. Yang ono yang nenek-nenek? Itu nenek-nenek mas saya. Ono yang kayak cabang tempelan siapa? Desi. Desi. Ini perlu apa dong? Ini kong, hidup saya di rumah susah mulu. Saya mah pengen supaya saya ini nyari kerjaan supaya keterima. Oh, keterima supaya emak saya pengen jadi babi ketulusan gitu. Oh, jadi lu pengen nyari kepercayaan. Iya, kan kalau Encang Tarmin mah ke rumah engkong nyarinya kejagoan. Iya, dia mah kejagoan. Barang si Sarmadi nyarinya tani. Saya mah mau nyarinya Asian lah, Kong. Oh, Asian? Iya, Tuh, Mak. Iya. Saya nyari Asian biar laku, Mak. Jangan jadi perawan, segede. Lu dengerin ya, Tom. Itu siapa berisik aja? Berisik aja lu. Gua lagi ngedoain sama cucu gua. Waduh, Uyut ngomel. Dengerin ya, Tom. Ini jampe dari engkong. Ya? Ya, Kong. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dung dung pret. Dung dung pret. Dung dung pret. Dung dung pret. Kaki kesandung. Kaki kesandung. Pantat ngejimpret, jimpret. Pantat ngejimpret, jimpret. Itu mah kojok kayu kali. Lah ini engkong kasih sapu tangan ya toh? Oh, sapu tangan mah. Iya, sapu tangan ini kalau dikebut jatuh di laut, laut kering. Waduh. Laut kering. Laut kering ya, Kong? Iya. Jatuh di besi, besi hancur. Jatuh besi, besi hancur. Kalau jatuh di bakul nasi ya. Ya, ke bakul nasi habis, Kong. Ya. Bagaimana, Kong, kalau jatuh di ronggeng? Bunting. Ronggeng. Iya. Ya, ini lu bawa sapu tangan ya, Tong. Oh, itu Kong yang nyangkut di pohon, Kong. Ya, yang nyangkut di pohon lu ambil, ya. Itu bacanya kalau lu mau gunain, alhamdulillah. Terima kasih ya, Kong. Iya. Sama emak saya no, penajamnya mah, Kong. Malu. Iya, sama emak saya tuh. Mak, oh, meminta apa ke? Ntar lah, penajamnya jam 3, 15 juta lah. Ya udah, ya Tong ya. Iya. Jangan dibawa jorok, ya Tong ya. Iya, terima kasih ya, Kong. Iya. Kong, besok keluar apa, Kong, Pak Kong? Ini penajamnya nggak ada. Udah besok aja jam 3 lah. Nggak ada. Atau gua beli menyan. Gelap tempatnya, Dan. Aduh lu Mardan, bukan minta kejagoan, minta selampe bakal apa? Nih. Woi, minta kejagoan. Ini selampe bakal apa? Ini selampe bakal apa? Kayak apa? Ma, udah jangan ribut, Ma. Ini kuburan, Ma. Aduh bukan, ini bakal apa? Kalau Encang Tarmin minta kejagoan. Bapak mintanya kejagoan. Kalau saya mintanya ulas asih, asihan. Bang kajang mau asihan? Hah? Ma, kalau asihan mah kalau kita nyari kerja, orang lihat kita kasihan kita diterima. Iya, di rumah malah perlos. Kasihan, bekal apa nih yang ada? Atau kalau saya udah kerja, Ma, atau bisa ngebagi ma. Ya, jadi kejagoan lo, jadi keamanan, jadi centeng, jadi apa, dapat gaji sebulan sekian. Ini pegangin begini, sapu tangan. Lah, mama nggak tahu sih rahasianya. Dari mana gua mau kayak begini, Ma? Orang mama nggak cukup dengan kejagoan. Welas asih mah asian perlu. Nggak percaya gua, Ma. Nggak percaya, Ma, kan? Jajal nih, kamu nenek-nenek coba. Nggak bisa. Ini mah orang tua sih. Coba kasih Desi. Udah biarin, sekarang begini aja, Ma. Saya udah dapat dari engkong. Emang saya yang minta ilmu asian. Nah, kalau emak dalam kesusahan, kalau saya punya ilmu asian, saya terap dah. Makan asian, kenyang di mana? Kalau saya dihina melelaki, ntar gua lari kalau lo. Iya, saya tulung dah, Mak. Bener saya mau menangin dia, Mak. Ah, mau gompanin dah. Bagaimana? Nah, sekarang begini. Orang tua mak ridoin anak, doain anak supaya anak Yang penting anak ini jalan yang benar. Ini benar, dia minta kejagoan, kejagaan keamanan, minta begituan. Hah? Cukup dia apa? Lu ketawa aja. Nah sekarang emak pulang ke kampung ya, ke rumah. Saya mau nyari kerjaan ya mak. Awas lu, berarti pulang lu. Iya, saya mau ke Jakarta. Saya mau nyari duit. Kita saya naik punya online ya mak. Naik apa? Online. Online. Naik Uber ya. Mau jalan lu Uber. Ya mak. Yalah. Bapak lu di kota lo. Ya, saya jalan dulu, Pak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua mah bingung. Waduh, ngelihat si Amdan nggak mentega saya. Si Amdan. Atuh bukan minta kejagoan, minta begitu. Udah biarin anakmu minta apa kan, yang penting dia berkah. Pan kita ikut mantu kita, pan pengen makan pengen apa? Udah nenek-nenek lewer, ayo masuk udah. Si Kilap jago. Jago. Liatin gua lo. Nih dia nih. Gua telan dari kaki lo. Emang nyungsang lo. Lo nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan Mandarita. Waduh. Erong Sulawesi aja Mandarita. Bini gua mampus. Ya. Kena flu babi. Yang siapa namanya? Itu. Iya. Bini gua si Amsina. Ayo. Amsina. Siapa yang ngelap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, sembarangan. Siapa itu berarti? Gua tendangin nih rumah nih. Ya kira gua bebek memeri kali. Bini mati. Mati. Waduh. Udah berapa tahun berumah tangga sama dia? 4,5 tahun. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, punya anak ya? Cakep anak gua. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Aduh, sedang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Waduh, di mana negara kincir angin? Lu mana tahu, kempetan aja keder lu. Iya. Aduh. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris ngambil Inggris. S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 ada? Enggak, dagang es. Yeah. Cendol kali. Cakep anak gua. Oh iya. Kemarin ada yang lancong bawa sepeda, gua injak-injak sepedanya. Waduh, berani-beranian lancong ke rumah juara bawa sepeda. Masa iya anak jagoan lancong bawa sepeda? Orang mana itu? Nggak tahu, kakinya rada iyet sih. Ngomong-ngomong anaknya namanya siapa? Namanya si Lola. Waduh, perempuan. Iya. Waduh. Itu anak gua taruhin asiannya di jidat. Waduh. Kenapa begitu ya? Banyak banget yang mau itu anak. Oh, banyak, waduh. Orang tua jadi, waduh. Lola. Iya. Ya Pak. Lo pakai baju apa itu? Atuh nong mau dibeliin baju. Nong tadi nemu di jemuran, nong ambil aja Pak lah. Waduh. Anak ngambil ke emaknya ini anak. Rada jorok emaknya. Aduh, begitu emang. Ngapain di dalam? Nong pengen masak nggak ada berasnya, Pak. Buset. Masa iya jagoan nggak punya beras? Nong lapar, pengen apa yang dimasak, Pak? Gue lihat lo nangis aja lo, ngapa nangisin siapa lo? Pacar? Emak? Emak yang udah mati jangan ditangisin. Ntar bapak kawin lagi sama orang kebon dalam. Tuh. Emang bapak masih laku? Ya, bapak mana kayak emas 24 karat. Bener, Neng. Lo tahu emas 24 karat? Iya. Waduh. Cakep anak gue ya, Do ya. Aduh, boleh. Kan jodohnya di telapakan kaki. Kenapa begitu? Pak. Bapak. Kenapa? Bapak. Tuh, dia karena mau torek kali sama gua. Sama baba jeloncong anaknya. Bapak. Kenapa? Nong tadi suruh pulang, Pak, sekolah. Kenapa ngombe kapur lo? Atau Nong belum bayaran udah 7 bulan. Belum bayaran? Anak jagoan mah nggak bayaran lah. Loh, Ngono gua rubuh-rubuhin sekolahannya. Anak lurah aja bayaran. Emang? Guru lu laki perempuan dong? Perempuan, Mbak. Bilang besok ya. Masuknya hari apa lu? Masuk hari Senin, Mbak. Bu, besok bulan 3 dibayar sama bapak saya. Tuh, tenang Neng, bulan 3. Bulan 3, Pak. Betul. Januari, Februari, Maret, Pak. Bulan 3. Lah bener itu bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret bulan 3 mah. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Ya. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji baru kebayar. Nah, bulan berderet 3 biji mah pelindung bengudung juga nggak ada. Atuh Baba, orang mau kerja apa ke, Ba? Jadi supir truk tanah ke, Ba? Buset, masa iya jagoan jadi supir truk tanah? Kemarin juga udah gerbek di Perancis. Ya, supir meleng yang bawa sepedanya aja. Becek meleset palanya peletus aja. Jangan. Atuh lu pakai baju sama ya anak jorok ini anak ini. Bapak, hah? Nong nggak pakai celana disingkap-singkap, ih Bapak. Jadi nggak pakai celana dalam? Enggak. Oke, Bapak lihat. Kasih nih supaya kelihatan. Atuh gimana mau beli? Orang nggak punya duit. Atuh lu tidur emang rumah kecil, orang mau pergi mana ki nong? Atuh Bapak tidurnya salah nyabak melulu. Gua mau balik, bareng gua cabak lembek. Emang lembek? Iya. Perasaan keras sih. Iya, kata gua mah apa kali mah bareng gua cium bau sambok rendem. Udah mah yang mati jangan ditangisin ya nong ya. Lu mau perlu apa sekarang sama orang tua? Atuh nong pengen kerja Bapak. Pengen punya motor kayak orang-orang gitu, Pak. Pengen kerja, pengen punya motor? Iya, Pak. Jangan punya motor. Orang punya motor matinya jauh. Jauh kenapa, Pak? Aturan di rumah dikali deres matinya. Jangan. Mari tetangga. Pagi-pagi tertawa bareng siang jam 4 udah mati. Jangan. Bapak. Mendingan naik sepeda listrik, ngomong. Dia masalah akinya habis, ya udah dah. Akinya habis kenapa, Pak? Ya udah nggak jalan. Iya. Pak, Nong pengen jualan, Pak, pengen nyari duit. Oh, jualan bakso? Enggak, Pak. Jualan apa, Nong? Jualan yang enteng-enteng, Pak. Yang enteng balon? Bukan, Pak. Hah? Pengen jualan kacang, Pak. Nah, jualan bener. Kacang? Emang kacang mah enteng ya, Nong? Enteng, terus modalnya juga dikit, Pak. Oh. Iya, benar. Anak gua mau jualan kacang. Benar itu, boleh. Kira-kira gua ngizinin nggak ya? Jualan kacangnya kacang yang mana, Nong? Kacang kering apa kacang basah? Kayaknya kacang basah yang enak, Pak. Kacang basah? Iya. Jangan dijual sama orang, Nong. Mendingan Bapak yang bayarin. Gua geragot tuh kacang. Kacang nyewoti. Emang masih doyan kacang basah? Iya, lu mah berenang aja. Ya ada anak. Mesemnya doang ngenahan ini anak. Makanya orang Semanan apa tergila-gila. Ya ada. Udah jangan. Aduh, segala jualan. Lu anak jagoan. Aduh kalau nggak jualan nggak punya duit, Bapak. Iya. Mendingan lu belajar ngaji. Belajar ngaji, Pak? Iya. Oh, yang alif ba ta sa gitu, Pak? Yang alif 2 di atasan, alif 2 dibawain, alif 2 tidak penbun. Terus? Ban dalam ditambal sama sabun. Bocor kali. Kali mah. Jadi lu mau ngaji? Iya, Pak. Mau pesantren kalong apa mau pesantren duduk? Pengen pesantren kalong, Pak. Kalau kalong berarti pergi menggerib pulang isya. Iya, Pak. Kira-kira di mana pesantren yang bagus? Wah, sekarang mau banyak. Di AIP di situ. Iya. Di Gilimiring ada. Oh. Atau Sungai Tahang juga ada. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Iya. Jangan dong. Itu bukan pesantren. Apa, Pak? Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ dah. Oh, bangun lagi tuh jarumnya. Iya. Itu nunjukin lempeng amat sih. Iya, emang udah pinter anak rumah. Soalnya kursusnya di HP dia. Jangan. Pak, belajar yang benar. Atau belajar apa, Pak? Nong pengen jadi biduan aja ke, Pak. Kayak orang-orang gitu, Pak, mungutin saweran, Pak. Benar itu biduan mah disawer banyak. Waduh, Bang, ini biduan mah. Biduan? Oh iya, Pak. Wih, najis. Lah, kenapa emang? Enggak demen gue punya anak jadi biduan. Lah emang kenapa? Apa anak aki udah mau mampus duitnya diambil. Jangan-jangan tetangga gua bebeknya 600 habis. Loh. Gara-gara demen biduan. Emang? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20, begitu tinggal 20 ketahuan sama bininya. Berantem pagar apa pada jeblak. Jangan jadi biduan penyakit. Mendingan lu jadi dongdot. Wah, cocok nih, pas nih. Jadi dongdot, Pak. Emang dongdot sama biduan bedanya apa, Pak? Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Oh, kalau dongdot? Tunjuk aja, Neng. Kalau dongdot, lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Otok. Mata lu bisa kekambingan. Ilok mata kekambingan kayak bagaimana? Itu yang hitamnya nggak ada. Mati kali. Kata gua mau mati bareng gua tanya emang kenapa lu ngeunah? Nggak tuh orang sono beduyut. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu apa, Pak? Jurus rodan jepret payung, sendok cendol sama sendok sayur. Tuh. Begitu dipukul di atas siram di laut. Timbul? Timbul di kebun. Ijo dong. Ya pakai nyayur. Belum mari. Ya, Pak. Diajarin apa nih anak? Ajarin pukul. Lah perempuan diajarin pukul. Sebab gua jadi keamanan. Oh. Sekarang kan gua jadi keamanan di rumah Tuan Tanah Lantai Kui. Iya. Terus? Lihatin ya dong. Ya, Pak. Perhatiin tuh, Neng. Coba, ayo Bapak lihat, jalanin. Begini, Pak. Ya. Nah. Itu dia. Tapi ngentitnya jangan dibawa, no. Pan itu yang ngajarin Bapak. Yang ngentitnya jangan dibawa. Itu membangunkan bulu roma. Asik. Coba Bapak lihat sekali lagi. Lagi, Pak. Lihat. Nah, ini nih. Bingung tadi. Ngajarin. Tangan pada keriting begini. Biarin aja ini. Sumeng juga ini anak. Padahal memulainya sedikit. Jangan awet. Coba ulang lagi. Coba 1, 2, 3. Nah, begitu. Ulang itu. Aduh, anak. Gua kata jeloncong sama bapak nih anak. Udah gede masih ngompolin bapak aja. Ya. Ya, Pak. Tangan bener bagus, tapi pada keriting. Emang kenapa, Pak? Malum bedongnya pakai keraras lagi kecil. Orang bedong anak pakai bujur, jadi perut nggak jembluk. Perempuan kalau perutnya jembluk, pakai apa aja nggak pantas. No, tetangga gua anak keramat. Jadi ada yang ngomel di belakang. Udah, ya. Biarin. Bapak boleh megang tangan lu dong? Enggak, Pak. Boleh kali. Enggak, Pak lah. Atau Bapak jadi panjak di mana senangnya, nong? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang, mati Bapak bisa melotot, nong. Boleh kali dikit aja. Boleh, Pak, dikit aja, Pak. Di sini letaknya lu. Ya. Pelan-pelan, Bapak. Ketek lu mau stroberi. Tarik. Coba nyekerek. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Lebarin. Katanya kurang lebar. Di situ ada barang terlarang, nong. Boleh lebarin. Itu barang nggak boleh orang megang kalau kecuali udah tatak titik. Ayo, Bapak lihat. Lebarin ya, dong. Lebarin, Pak. 1, 2, 3, iya. Kenapa itu? Pelan-pelan, Bapak. Ya dah. Sampai kecabak beneran. Bau kampret kebakar. Ih, loh ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh. Itu begubel. Gelap sarang kampret, Pak. Pakai celana soek atau begubel. Enggak pakai celana, Pak. Oh, iya. Tarik. Iya. Lola. Ya, Pak. Bapak sayang sama lu lahir 6 bulan malu ninggal. Bapak kerja di rumah Tuan Tanah Lentekwi. Ya, Pak. Jadi keamanan. Bapak mau berangkat ya, Nong? Pak, Nong tinggalin duit kayak Bapak buat jajan. Kemarin Bapak udah kasih 70. Ya habis lah, Pak. Anak boros nih kayak pendaringan pecah. Nih. Tuh, orang tua mah sayang mana. Gua kalau nggak sayang gua udah kawin lagi. Iya. Waduh. Bapak. Hah? Ini duit apaan kok gede banget, Bapak? Duit itu kan ada gambar pejuang kita. Ini laku nggak, Ba? Kalau nggak laku lu geragot. Salim. Ada, Ba. Dah, baik-baik. Biasa nggak geragot ya. Nong ke dalam ya, Ba. Ya baik-baik. Kalau ada yang lancong. Ya, Ba. Ya kalau, ya dadah. Masuk. Cakep anak ya. Iya cakep ini Iya. anak. Menpelit. Gua kunci rumah gua takut anak gua ngayap. Kunci dah. Keceper. Ay, ya Allah. Berangkat ke rumah tantangan nanti.